Istra Gurme festival ove godine ima svoje 4 cjeline. U našoj kužini ponudu predstavljaju najbolji istarski restorani. Svake se večeri održavaju i tematske večere vrhunskih vinara i domaćih i 4 svjetska kuhara. Koji imaju kao temu istarske namirnice, a ako idemo još u detaljniju analizu, onda je tema u gurme šatoru sirova riba. Tu je i bogata lista vinara koje okuplja i predstavlja Vinistra. Ovogodišnji su novitet dnevne vinske degustacije skrivene čari Malvazije i Terana, kojima se predstavlja raznolikost i potencijal istarskih autohtonih sorti. Držim da je ovaj naš projekat ukupni gastro i gastro koji razvijamo u Istri ovdje u Umagu u spoju sa jednim vrhunskim sportskim događajem dobio zbilja na značaju. Zbilja smo sretni što to svake godine izgleda bolje i bolje. A nakon otvorenja glavnu su riječ imali majstori kuhinje. Za glavno jelo sam dao opet kuhano meso, ali kuhano u jednom mom temeljcu, bi ja tako rekao, po mom receptu, gdje stavim puno mladog luka, onih zelenih dijelova pogotovo, stavim puno lišća celera, stavim vina i još neke stvari što neću sada reći. Premda nam ne otkriva sve tajne, jedna od posebnosti kuharovog menija bilo je samoniklo jestivo bilje. Svaki je slijed jela pratilo i odgovarajuće maslinovo ulje, a našle su se tu i rijetke sorte. Da je pendolino inače sorta koja se jako rijetko može dobiti na bilo kojem mjestu, upravo zbog toga što je jako malo ima u masliniku, 10 do 15%. I nakon toga smo išli sa jednom sortom koju moram se možda i pohvaliti, koja uspijeva jedino na tom području i nema je niko, zove se Kazaliva. Ništa bez vrhunskih domaćih vina, pa se svake večeri od 20 sati održavaju vinske degustacije. A kako su čari Istra Gurmea tek počele, za gastro užitke ovoga će tjedna na umaškom ATP-u zaista biti vremena.